Ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Ekero bono togendererete gotigara ase omoroberi oyio Junior Secondary nigo aborokia abanene ba gose aborokia be chisukuru ao ao bagendererete koboria abaibori koenekia buna nkobaira bare abana babo ase chisukuru mapema erio kwenyorera ribaga rigiya riokwegendereria nechisemi. Moriki oito Mildred Momanyi nabakagotarera egati ye chisukuru ime y'ekaunti ya Kisii. Rituko ria kabere ase abana ba Junior Secondary gosoa ase chisukuru ao ao, erio gochaka entunde entang'ani y'amasomo abo inse y'omoroberio omoyia o CBC. Ase buna egetaseni kia Ndizi TV twatarera egati ye chisukuru chiria chigenderete kobarikia na kobaarigania abaorokigwa abwo ase egati y'abaibori korwa ecounty ya Kisii barorekane gosiira na kobwatesi omoroberio oyio omoyia. Chakere ne science lab eyio twabekire ebinto ororo abana bagocha gokorera oboringoria oo na komanya inki togwenerete koba. Egento gia kabere ase ensemo ye chibicha moroche computer lab eyio abana bagocha gokorera ase obotuki obo goetera ase internet. Naboigo ase ensemo y'oboremi ntobwate omogondo ensemo Nigo twabekire ase abana bagocha gokorera oboremi ao ao na koburugera ebigari korwa ebite goikera bibe endagera eria tokoruria. We are ready for anything that will come if we have got a large number that may may worry our parents we are assuring our parents that we have got enough manpower in terms of the human resource the teachers are there we have got enough grounds people support staff and we thank our management for giving us qualified teachers who can be able to handle these learners in an adequate way. Gati chisukuru echio twatarera nigo batebire buna mbagenderete kweroberia ase nonya naboigo omobaro bw'abana baria baikeranire ase esukuru otari moke, ase basaba abaibori koenekia buna abana babo mbaenyorere amabaga ase egrade ekio gia junior secondary. Currently we have received a total of 32 learners, 19 of them being girls and 13 of them being boys that have reported so far. These are fresh kids that from did their teacher exam from different schools. They have indicated that they will be coming to our school. So we have enough space for them. We have room for them. When they come, we shall accommodate them. Naboigo goetera ase enamba twarisibwe goikera bono iga, twanyorire abana 48, abwo bono iga togendererete korigereria, igo ntore nokwegena na abande mbare nchera gocha ase eng'encho ebinto twabekire mbibabekwe ase enchera ere engiya na konyora chisemi chiria chibaganeti. Ase chingaki echio nigo bateba amabaga babwate nigo aisaine ase okobogoria abana abange ase egrade gia junior secondary, ase bagania abaibori kogenderera koreta abana ase obwango erio koenekia buna nkonyora bare amasomo aisaine. Tweyariganirie ase kera enchera, na abarimu boigo twarisibirie abarimu nane abwo twaeire egasi bagocha gosuguria amang'ana aya junior secondary. Ase ensemo y'ebirasi, chistrimu twarosirie ase junior secondary twachibagire bono iga chire ibere, igo ntore nokwegena buna enamba ekogenderera komenta, ntobwate ebirasi bisaine ase eng'encho y'okonyora abana aba na konyora ribaga rigiya aria ase kera omwalimu agoikera kera omwana kulingana namagani aye. Iga mbaregani bonsi abaibori baria bare isiko bataranyora ase bakobeka abana, twabareganirie ase esukuru eye yaito ya junior secondary ase eng'encho y'ogocha na gotoa abana, na bono nokwegena buna ntobakorere egasi ere engiya, erinde babe abanto b'okwegenana na abanto bare abaye ase chingaki chia bosio. Time like this, the kids are still reporting, parents are coming in for inquiries here and there. I think we have enough space to accommodate even four streams or five streams of JSS. Koripoteria egetaseni kia.